Helpa ni o arglwydd, yn hawelwch y munudau hyn, i ganolbwyntio'n meddwl a'n bryd arna ti. Ymlygad y hun i ni, arhwyn i'r fendith o deimlad a gosrwydd, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni eto'r wthnos hon. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni. Croeso cynnes iawn. Effesied pennod 1, adnodau 1 ar 15 i 2 ar 20. Medda'r apostol Paul, nid wyf fi wedi peidio diolch amdanoch, gan eich galw i gof yn fy ngweddiau. Am gweddi yw, ar i ddiw ein harglwydd Iesu Grist, tad y gogoniant, roi chwi yn eich adnabyddiaeth ohono ef, yr ysbryd sy'n rhoi doethineb a datguddiad. Bydded iddo leio llygaid eich deall, a'ch dwy'n i wybod beth yw'r gobaith sy'n ymhlug yn ei alwad. Beth yw cyfoeth y gogoniant sydd ar gael yn retifeddiaeth y mae'n ei roi i chwi ymlith y saint? A beth yw yr uthrol fawredd y gallu sydd ganddo, o'n plaid ni sy'n credu? Y grymuster hwnnw y gyflawnodd yng ngrym i nerth yng Nghrist, pan gyfododd ef oddi wrth y meirw,
a'i osod i eistedd ar ei ddeheulaw yn y nefolion leoedd. Ymhell uwch law pob tywysogaeth ac awdurdod a gallu ac arglwyddiaeth, a phob teitl y geir, nid yn unig yn yr oes bresennol, ond hefyd yn yr oes sydd i ddod. Darostyngodd Duw bob peth dan ei dradef, a rhoddodd ef yn ben ar bopeth i'r eglws. Yr eglws hon yw ei gorffedd, a chyflawniad yr hwn sy'n cael ei gyflawni ym mhob peth, a thrwy bob peth. Wn i ddim amdano chi, ond mae di mynd yn ddefod yr ein tini bob bore i gael gwared o'r post diangen sy'n dod trwy'r drws. Yr hyn i ni yn alw'n Saesneg yn junk mail. Ac wrth gwrs dwi ddim yn ddigon i orfod gwaredu'r junk mail papur, achos wrth droi'r cyfrifiadur mlaen, mae yna ddwsenni o junk mail digidol yn llwyddo i fombardio'n nghyfrifiadur i yn ystod yr oriau rwy wedi bod yn cysgu. A dweud y gwir, fe allan ni ddadle bod y defnydd o waredu'r junk mail yn rhywbeth sy'n cymryd lle drwy'r dydd ac nid yn y bore'n unig. Ni'n cael yn boddi gan hysbysebion yn cynnig bob math o bethau ni, oherwydd ein bod ni'n bobl sydd yn prynu. Sneb ohono ni am adael dyled ar ein hôl, ac i ni am feddwl bod ein bywydau yn werth rhywbeth yn dini. A dyna'r oes sy'n ni'n byw yn ddi heddi. Dyma'r oes mewn plant ni a'n hwyro na'n hwyresau ni cael ei magu yn ddi.
oes sy'n pwysleiso mae ein heiddo ni sydd yn bwysig mewn bywyd. Ond os taw pethau'n unig sy'n rhoi gwerth i fywyd, mae yna beryg mawr a bydd ein bywydau ni chi a fi yn werth dim yn y pen draw. Mae'r darn o'r Testament Newydd sydd dan sylw gyda ni heddi yn cynnwys gweddi o ddiolchgarwch at yr eglwys yn Ephesus. Mae'r darn hwn o'r Testament Newydd yn rhoi mwy o bwyslais ar y ffaith fod y pethau da mae'r Ephesiad wedi cyflawni yn tarddu o Dduw, ac o'r hyn mae Duw wedi gwneud â bywyd yr Ephesiad, ac nid beth mae'r Ephesiad wedi gwneud ohono nhw eu hunain. Dyw'r geiriau hyn ddim yn cynnig taliad ariannol mawr o asiwrans bywyd i'r rhai sydd yn cyffesu Iesu Grist. Yn hytrach, mae'n dathlu'r rhodd o asiwrant ysbrydol sydd wedi ddarparu drwy waith Duw i'r sawl sy'n credu yn Iesu. Mae Paul awdur y llythyr at yr Ephesiad yn defnyddio brawddeg unigryw iawn fan hyn mwyn mynegu ddymuniad ar i'r Ephesiad wybod y gwirionedd hwn. Mae e'n dweud fel hyn: bydded i Dduw o leio llygaid eich deall. Bydded i Dduw o leio llygaid eich deall. Mae un cyfieithiad Saesneg yn dweud, to enlighten the eyes of the heart. Agor llygaid ein calon mwyn deall yn iawn. A chyda llygaid ein deall, a chyda llygaid ein calonau ar agor, fe allwn ni brofi rhoddion Duw. A gai awgrymu bod modd profi rhoddion Duw mewn tair ffordd. Yn gyntaf, profi i obaith. A'r gobaith hwnnw nid yn un gwan a llipa, ond yn obaith mawr a bywiol. Smo gobaith yn bydd hawdd i ddod o hyd iddo dyddiau hyn. Pam ni'n edrych ar y byd o'n hamgylch, mae pobl fel nhw wedi diflasu'n llwyr a phopeth. A hyd yn oed os oes elfen o weledigaeth gan ambell un, mae rhai yn barod iawn i osod tywel damp dros yr ychydig lygedyn o obeth a'i fogi fe'n llwyr. Fe ddywedodd un gwyddonydd mewn erthygl y ddarllenes i sbel fach yn ôl, ein bod ni, ein plant a phlant ein plant, yn ddim byd o'n arbrawf ar draed. We are nothing but a walking experiment. One with completely unknown results. Wel, sma geiriau fel yna mynd i godi'n calonnau i'ch weld o diwe. Ond fel Cristnogion mae gyda ni obaith. Gobaith na trilio oes yr ddeiar hon am ddim reswm o gwbl i ni wneud. Na troi ar ein hinfan, ond cerdded mlaen yn hyderus ar ber yr undod. Nad bodoli ni'n gwneud, ond byw. A dyna'r effaith mae credu yn Iesu'n gwneud i ni. Mae'n peri ni weld posibiliadau, yn peri ni weld gobaith newydd ac nid anobaith. Dyna'r gobaith sydd yn y llythyr at yr Ephesiad. Gobaith i ni wedi cael ein galw i fyw yn ei gwmni. Gobaith o fywyd gyda Christ heddi ac yfori, ac ar y ddeiar hyd fyth. A mae hwn yn rhywbeth sydd wedi blannu yno ni gan fyw yn diwe. Gras a chariad Duw ar waith yno ni. Nid rhywbeth i ni wedi greu'n hunain yw'r gobaith hwn, ond rhywbeth a roddwyd i ni gan Dduw. Gobaith na lle byd ar ei orau roi i ni, ond hefyd gobaith na lle byd ar ei weitha, ei ddwyn o ddiwrthon ni. O Dduw, agor llygad ein calonnau, i ni gael deall yn iawn. Gai awgrymu'n ail, mae'r ail rhodd gan Dduw y medrwn ni phrofi yw etifeddiaeth, a honno'n etifeddiaeth ddisglair a rhagorol. George MacLeod o gymuned Iona a ddwedodd iddo fe glywed sgwrs rhyw dro, a rhywun yn cymryd rhan yn y sgwrs o ddim yn credu o gwbl. Ac ar ddiwedd y sgwrs, fe ddywedodd y person hwnnw, gysgysodwch y Saesneg yn munud, "You folks have got it. If you only knew you had it, and if you only knew how to say it." A rhan o'r etifeddiaeth fawr yw'r cwmwl mawr o dystion sydd o'n hamgylch ni. Y bobl ni ddim yn gallu gweld mwyach, y bobl sydd wedi bod ma'n blaen ni yn cyndadau, y bobl hynny oedd yn gwybod beth i'w ddweud a siwt i'w ddweudau. Oedd hi'n arfer yn ein colegau diwynyddol flynyddoedd maith yn ôl i arddangos lluniau o'r cyn-fyfyrwyr, rhai ohonyn nhw wedi datblygu'n ysgol heigion mawr ac yn wynidogion ffyddlon a dylanwadol i cyfnod. A fe byddai un prifathro'n cerdded y myfyrwyr newydd ar hyd y coridor ar diwrnod cyntaf yn y coleg ac yn pwyntio mas y bobl yma oedd wedi bod na o'i blaen nhw.
A hynny nid mwyn codi ofon ar y myfyrwyr newydd, ond mwyn iddyn nhw werthfawrogi'r etifeddiaeth. Mae stori Cristnogaeth yn stori o ras Duw yn ymwneud â phobl. A llawer ohonyn nhw wedi herlyd oherwydd eu bod nhw wedi dweud. Ymdrech ac aberth ar rhai a fi yma o'n blaen ni, i ddiogelu'r dystiolaeth Gristnogol yn ein bro, yn ein cenedl ac yn ein byd. O Dduw, agor ein llygaid, agor llygaid ein calonau, i ni gael deall yn iawn yr etifeddiaeth ragorol yma. A gai awgrymu'n drydydd, mae'r trydydd roedd gan Dduw y medrwn ni phrofi yw nerth. A honno'n nerth nad os mae thebyg i gael mewn un man arall. Yn ychwanegol at obaith bywiol, yn ychwanegol at etifeddiaeth ragorol, mae llygaid y galon yn gweld hefyd nerth rhyfeddol. Dyma siwt mae'r apostol Paul yn ei ddod i fe. Y mae gennyf gryfder at bob gofyn, drwy ar hwn sydd yn fy nerthu. Mae Bible.net yn dweud fel hyn, dwi'n gallu wynebu bob sefyllfa am fod y Meseia'n rhoi nerth i mi wneud hynny. A felly mae dyma yw un o broblemau mawr yr eglwys heddi, sef gwendid yn lle nerth. Lle mae cyffro wedi mynd o'n bywyd Cristnogol ni, lle mae'r menter wedi mynd, lle mae'r her wedi mynd. Ond nid oes angen i ni ail ddysgu sut i ddefnyddio'r nerth mae Duw yn rhoi i ni. Un o'r diffiniadau gorau glywes i o nerth yw hyn. Nerth yw'r gallu a'r awydd i weithredu. Nawr mae nerth yr Efengil yn wahanol iawn i'r nerth a'r pwerau a'r galluoedd mae'r byd yn ei cynnig i ni. Wi wastad wedi meddwl bod galluoedd y byd yn debyg i bawennau cath. Chi licio cathod? Cys dyn ni. Sa'n gwybod beth i wneud â chathod. Mae pawennau cath yn gallu bod yn annwyl iawn, maen nhw'n gallu bod yn gariadus iawn, maen nhw'n gallu bod yn chwaraeus, ond maen nhw'n gallu newid yn sydyn, maen nhw'n gallu brathu, maen nhw'n gallu tynnu gwad. Ond mae nerth yr Efengil yn hollol wahanol. Y gair groeg am nerth yw dynamis, ac o'r gair groeg hwnnw mae'r gair dynamite wedi dod. Beth yw'r Efengil felly? Wel, dynamite Duw yw'r Efengil, gallu nerthol Duw i'n harwen ni a'n cynnal ni ar daith bywyd. Gallu sydd ddim yn dinistrio, ond sy'n cymodi. Gallu sydd ddim yn lladd y gelyn, ond sydd yn lladd yr elyniaeth. Gallu sy'n dysgu cariad yn lle casineb, a maddeiant yn lle deall. Marwolaeth Iesu yw'r unig farwolaeth sydd ddim wedi gadael y byd yn drotach yn wir, fe berodd y byd i fod yn gyfoethocach. Ac oherwydd ei farwolaeth ac oherwydd ei atgyfodiad, rhoddodd i ni, chi a fi, nerth anhygoel, nid yn unig i wneud gwahaniaeth yn y byd, ond i fynd ati i greu byd gwahanol. O Dduw, agor llygaid ein calonau, i ni gael deall y gobaith, yr etifeddiaeth a'r nerth yn iawn. Gogoniant i'w enw. Amen. Mi gana fi na'i fawl i greu.
fod yn fyw, mi ganaf un y fawlir arglwydd. Gweddiwn. O Dad, am y dydd hwn a rhoddais ti ni, am I ffresni a'i newyddeb, am gitgan yr adar, am bersawr y blodau, am wenau ffrindiau, am chwerthu'n plant, diolchwn I ti. Am y dydd hwn a rhoddais ti ni, am I addewid a'i gyfle, am y tasgau am ddiriedais ti ni, am y bobl y cyfarfyddwn â nhw, am y llwybrau newydd a gorir I ni, am dy gwmni ath gymorth di, diolchwn I ti. Am y dydd hwn a rhoddais ti ni, am bob cyfle a gawn ynddo I gynorthwyo'n gilydd, I rhannu llawenydd, I dystio Iesu Grist, ac I weithio droso ti. Diolchwn I ti arglwydd, a molwn dy enw sanctaidd. Arglwydd trigarog, diolchwn I ti am hyfrydwch y dydd hwn, ond gweddiwn dros yr rhai na fedrant I fwynhau oherwydd tlodi neu orthrwm, a'r rhai sy'n dioddef oherwydd trais ar y fela. Clyw ein gweddi ar ei rhan, a rhoedd iddynt nerth I ymgynnal. Gweddiwn dros bawb sydd y dydd hwn yn llesg ac yn gaeth, yr rhai sydd mewn ysbytau ac yn brwydro'n erbyn afiechyd, yr rhai sydd mewn poen ac yng ngafael digolondid. Clyw ein gweddi ar ei rhan, ac estyn iddynt dyddiaddanwch. Gweddiwn dros bawb sydd y dydd hwn yn drist ac mewn hiraeth, yr rhai sy'n galaru ac yn methu dod I dermau a'u colled, yr rhai sy'n gweld I byd cyfarwydd yn mynd yn llai, gan I gadael yn unig a diymgeledd. Clyw ein gweddi ar ei rhan, a bydd yn oleuni iddynt yn ei tywyllwch. Gweddiwn dros yr rhai sydd y dydd hwn yn gweithio dros dy deyrnas di, yn rhannu'r newyddion da, yn codi ponti rhwng pobl, yn hybu cymod a heddwch ac yn ymdrechu greu gwell byd. Clyw ein gweddi ar ei rhan ac arddel a bendithiau gwaith. Arglwydd llanw'n dyddiau yna pob un ath dangnefedd, llanw'n calonau ath gariad. Cadw ni rhag pob drwg, a gwyliau drosom yn ein mynd a'n dod, yn awr a hyd byth. Gadewch yn uno I weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnele'r dy ewyllus, megis yn y ne felly ar y ddeiar hefyd. Dyro I ni heddiw ein bara baenyddiol, a madda I ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo tir deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.